night. Joy is coming. In the morning, joy is coming. No matter the pain. Through the night I held on, through the tears I stayed strong. You were there all along, now my season has come. Weeping may endure, but it won't stay long. Joy is coming, turn my midnight into a song. Ki nga mo kan ki nga lo vale ma lo motivo ai le via ai e mori mau a ko ma ko Otemana tuaina Sio uainga Ile amatanga sayai Ile matitiva Sio utamama na matafangota Masio utina ile umukuka
Masio mato faleo o sayai e tau patu patu lo na fola. Ae atu la ua onga o faatali le faiva ma utau fui fui paelo mala uamu o te savali le nuu atoa e faataua o fangusia se tupe mola upili a onga ma mea fai asi o ainga. Lele tango lima si o ainga te leifia ai pe o te falolo na o la sa o lo to ile faleo na mativa ile tino ai sama o la maya ke riso fa fitai ile luanga luenga le salufa o mato ai ai ai. Matutua o faita ito alua a esusu e lava le famalama pato e te paitua ile faingata ole olama na tau asabaye na imatua ele kalulua manuekna wamanuia Lele tango lima si ai te leifia ai pe o te falolo na o la sa o lo to ile faleo na mativa ile tino ai sama o la maya ke riso fa fitai ile luanga luenga le salufa o mato ai ai ai. Tango lima si ai te leifia ai pe o te falolo na o la sa o lo to ile faleo na mativa ile tino ai sama o la maya ke riso fa sitai ile luanga luenga le salufa mato ai ai ai. Lele tango lima si ai te leifia ai pe o te falolo na o la sa o lo to ile faleo na mativa ile tino ai sama o la maya ke riso fa fitai ile luanga luenga le salufa o mato ai ai ai. Tapena le malanga sauni lo tagata fa amama loloto fa logo ma e matapoto fa logo ile vala au ofune yo futao mata ala tatalo tapena ai
te tai tai Efeso asoani Tula imai tato tau le taua Ia manu malo Yesu keriso na te tai tai Efeso asoani Pala le fili le ali I feto gafiti ile swafa u Yesu ia telema ia mautu ola fa atua tua le afioga le atua le sulu io tatovai le malama lama io ala tula imai tato Ia manu malo Yesu keriso na te tai tai Efeso asoani Tula imai tato tau le taua Ia manu malo Yesu keriso na te tai tai Efeso asoani Tula imai Tato